Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Rabbana zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Amin. قال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم أما بعد. Tuan Imam dan juga pengurusi ahli jawatan kuasa surau, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala karena kita masih diberi peluang untuk bertemu dengan bulan Ramadan dan kita masih diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita beribadah pada bulan yang suci ini. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga segala amal ibadah kita diterima. Allahumma amin. Salawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita melafazkan Allahumma salli ala habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan kita akan layak untuk mendapatkan syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam pada hari yang tiada siapapun boleh memberi syafaat melainkan baginda sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pada bulan yang mulia ini, seperti yang telah kita ketahui, telah berlaku beberapa perkara besar yang bersejarah. Di antaranya dalam bulan yang mulia ini telah berlaku peristiwa perang Badar yang sama-sama kita ketahui dan menjadi sebutan sehingga ke hari ini. Pada ketika itu umat Islam alhamdulillah mendapat kemenangan walaupun bilangan mereka tidak seramai bilangan tentara musyrikin. Pada bulan yang mulia ini juga umat Islam alhamdulillah berjaya membuka kota Makkah atau yang kita kenali dalam sejarah dengan peristiwa Fathu Makkah. Tepatnya ianya berlaku pada tahun yang ke-8 Hijriah. Pada ketika itu, 3 berhala yang cukup besar yang diagungkan oleh orang kafir Quraisy berjaya untuk dihancurkan. Yaitu berhala Al-Lata wal Uzza wal Manat yang ketiga-tiganya disebut di dalam Al-Quran. Dalam bulan yang mulia ini terjadi satu peristiwa yang sangat besar, yaitu peristiwa nuzulul Quran yang seluruh dunia telah memperingatinya pada 17 Ramadan yang lalu, yaitu lebih kurang 3 hari yang lalu lah. Jadi dalam kesempatan yang ringkas ini saya ingin sedikitlah bercakap tentang nuzulul Quran. Nuzulul Quran adalah satu peristiwa penurunan Al-Quran. Ianya berlaku lebih kurang 13 tahun yang ke-13 sebelum hijrah. Yang peristiwa itu berlaku di Gua Hira ketika Nabi Muhammad SAW menerima wahyu yang pertama kali daripada Jibril alaihissalam. Penurunan Al-Quran telah berlaku yaitu 3 peringkat, telah melalui 3 tahapan. Yang pertama yaitu daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah telah menurunkannya ke Lauh Al-Mahfuz. Kemudian daripada Lauh Al-Mahfuz turun ke Baitul Izzah As-Sama'i Dunya, yaitu yang terletak di langit yang paling hampir ke dunia. Kemudian daripada Baitul Izzah Allah turunkan kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana untuk kali pertama berlaku pada 17 Ramadan. Kemudian berterusanlah peristiwa penurunan itu secara munajjaman atau secara berperingkat-peringkat lebih kurang yaitu 23 tahun.
Al-Quran adalah kalam Allah yang sama-sama kita ketahui ianya adalah satu mukjizat yang paling besar yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad SAW. Namun demikian mungkin masih ada di antara kita yang belum dapat memahami apakah yang dimaksudkan Al-Quran itu sebagai sebuah mukjizat atau apakah mukjizat yang terkandung di dalam Al-Quran itu. Satu ketika dahulu ada seorang jiran saya, ya berceritalah bahwa telah berlaku satu dialog. Ada seseorang bertanya kepada dia. Jiran saya ini orang yang belajar di bidang agama, yaitu orang bertanya kepada dia, apakah bukti bahwa Al-Quran itu sebagai sebuah mukjizat? Maka jiran saya ini yang dia pun memang belajar dalam bidang agama, dia menjawab bahwa bukti kalau Al-Quran itu sebagai sebuah mukjizat mudah saja. Dia kata kalau kamu pijak Al-Quran, kamu akan lebam. Ini adalah satu jawaban yang tidak tepat, satu kefahaman terhadap mukjizat Al-Quran yang tidak betul. Sebab mukjizat Al-Quran tidak seperti mukjizat Nabi Musa alaihissalam, yaitu Allah berikan tongkat. Dengan tongkat beliau mampu membelah lautan. Dengan tongkat dicampakkan kulit menjadi bola. Mukjizat Al-Quran tidak seperti itu. Al-Quran juga tidak seperti mukjizat Nabi Isa alaihissalam yang boleh menyembuhkan orang yang sakit buta, boleh menghidupkan orang yang sudah mati. Oleh karena itu, dalam kesempatan yang ringkas ini, saya ingin mengajak diri saya sendiri dan juga tuan-tuan untuk sama-sama kita boleh memahami mukjizat yang terkandung di dalam Al-Quran agar boleh menambahkan keimanan kita terhadap kitab suci ini. Para ulama menyebutkan bahwa sesungguhnya terjadi terdapat beberapa aspek mukjizat yang terdapat di dalam Al-Quran. Di antaranya adalah dari segi bahasa. Bahasa yang digunakan di dalam Al-Quran adalah satu bahasa yang cukup tinggi dari segi kaidah bahasa Arab. Susunannya, tata bahasanya, ianya adalah mempunyai satu nilai yang cukup tinggi, sehingga orang-orang kafir Quraisy pun mengakui keadaan tersebut. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mencabar orang-orang kafir Quraisy yang memang mereka ahli dalam bidang fasahah, ahli dalam bidang syair, untuk mereka membuat satu ayat ataupun surah yang boleh menyerupai Al-Quran. Namun demikian, tidak seorang pun di kalangan mereka yang mampu. Bukan mereka tidak mencoba, tetapi tidak ada sesiapa pun yang mampu untuk membuat atau mendatangkan surah ataupun ayat seperti ayat Al-Quran. Nah, seperti di antaranya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in kuntum fi raibin, dan apabila kamu dalam keadaan ragu dengan apa yang kami turunkan ke atas nabiku, yaitu fatu bi suratin min mithlihi wa da'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Dan kamu panggillah penolong-penolong kamu untuk kamu membuat satu ayat, satu surah yang seperti surah yang terdapat di dalam Al-Quran. Namun demikian mereka tidak mampu untuk mendatangkan ayat seperti yang terdapat di dalam Al-Quran. Bagi kita mungkin, yaitu bangsa yang kita tidak bertutur dalam bahasa Arab, kita tidak dapat memahami sejauh manakah ketinggian bahasa Al-Quran itu. Sehingga apabila seseorang bercerita bahwa Al-Quran itu mempunyai satu bahasa yang tinggi, mungkin kita tidak dapat memahami perkara itu. Namun sebenarnya kita boleh mengetahui dan menilai keindahan bahasa Al-Quran itu. Dan sebenarnya kita telah membuktikannya pun bahwa Al-Quran adalah bukan menyerupai perkataan-perkataan yang lain. Sebagai contoh, kita semua suka membaca Al-Quran. Padahal saya yakin ramai di kalangan umat Islam yang mereka tidak faham apa yang dibaca di dalam ayat Al-Quran. Namun demikian, ramai di kalangan kita yang justru berlumba-lumba untuk menghabiskan bacaan ayat Al-Quran dan mengulang kembali bacaan tersebut. Ikut adat, apabila seseorang membaca sesuatu yang tidak dipahami, mesti dia akan merasa bosan dan mungkin dia tidak mau membacanya sama sekali. Nah, kita ambil contoh lah, kalau ada buku
buku yang dalam bahasa Inggris. Kebetulan kita tak paham bahasa Inggris. Agak-agak tuan-tuan nak baca atau tidak? Saya yakin kita tidak membaca. Atau dalam bahasa apapun lah, kalau kita tidak paham, mesti kita tidak akan membacanya. Namun demikian, ayat-ayat Al-Quran ini ramai di kalangan umat Islam yang justru berlumba-lumba untuk memperbanyak bacaan Al-Quran, dan justru kita merasa tenteram dan tenang ketika membacanya. Untuk membezakan perkara itu, mungkin tuan-tuan bolehlah membaca susunan-susunan ayat ataupun perkataan-perkataan dalam bahasa Arab yang lain, atau tuan-tuan cubalah baca Al-Hadis, walaupun ianya satu, yaitu ungkapan dan percakapan Nabi Muhammad SAW. Namun kita tidak akan mendapati satu perasaan seperti kita membaca ayat-ayat Al-Quran. Jadi ini sebenarnya adalah satu bukti bahwa Al-Quran itu dari segi bahasa ianya adalah mengandungi satu mukjizat yang menunjukkan bahwa ia bukan daripada kalamul bashar, yaitu bukan percakapan manusia, bukan perbuatan ataupun ayat yang disusun oleh Nabi Muhammad SAW. Ini yang pertama, yaitu aspek mukjizat yang terdapat di dalam Al-Quran dari segi bahasa. Kemudian yang kedua, aspek mukjizat yang terdapat di dalam Al-Quran adalah dari segi Al-Quran memberitakan perkara-perkara yang gaib. Sama ada perkara yang gaib itu berlaku, yaitu sebelum zaman Nabi Muhammad SAW, ataupun ianya berlaku ketika zaman Nabi SAW, atau bahkan perkara yang gaib itu belum berlaku pun pada zaman Nabi Muhammad SAW. Banyak sekali perkara-perkara gaib yang telah disebutkan di dalam Al-Quran, yaitu diantaranya peristiwa tentang Nabi-Nabi yang terdahulu, bermula dari penciptaan alam, kemudian tentang Nabi Adam AS, Nabi Idris sehingga ke Nabi Isa AS. Semua peristiwa yang berlaku boleh diceritakan di dalam Al-Quran dengan begitu detail. Padahal Nabi Muhammad SAW tidak pernah pun belajar dari orang-orang Yahudi ataupun Nasrani. Nabi Muhammad tidak pernah membaca Taurat ataupun Injil. Tidak sebutkan dalam sejarah bahawa Nabi pernah berjumpa dengan orang Yahudi. Namun demikian, Nabi boleh bercerita, menyampaikan ayat-ayat Al-Quran yang begitu detail tentang peristiwa-peristiwa yang lalu. Bahkan ketika Nabi diminta untuk mendatangkan satu surah yang bercerita tentang tentang seorang Nabi yang begitu terperinci, Nabi Muhammad telah turun kepada baginda SAW satu surah yang dikenali dengan surah Yusuf. Bermula dari masa kecil, kemudian ketika beliau dianiaya oleh saudara-saudaranya, sehinggalah ke zaman dewasa, semua diceritakan dengan begitu terperinci dan detail. Maka ini semua adalah satu bukti bahwa Al-Quran bukan buatan Nabi Muhammad SAW. Ia adalah satu mukjizat yang turun daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga Al-Quran memberitakan satu perkara yang gaib yang berlaku pada zaman Nabi. Di antaranya adalah peristiwa tentang Masjid Ad-Dirar. Masjid Ad-Dirar ini adalah sebuah masjid yang dibangun oleh orang-orang munafik yang bertujuan agar mereka tidak perlu datang bersolat bersama dengan Nabi dan orang-orang Islam yang lain. Maka mereka membina sebuah masjid dan mereka telah menjemput Nabi Muhammad SAW untuk meresmikan masjid tersebut. Dengan tujuan apabila Nabi datang ke masjid itu, mereka akan runtuhkan dan Nabi akan timbus mati di dalam masjid tersebut yang dikenal dengan Masjid Ad-Dirar. Namun demikian, ketika Nabi yang kebetulan singgah dari peperangan akan singgah ke masjid tersebut, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayat la taqum fihi abada. Janganlah sekali-kali engkau mendirikan solat di masjid tersebut wahai Muhammad. Kemudian Nabi tidak jadi singgah dan akhirnya masjid itu diruntuhkan oleh orang-orang Islam. Maka ini adalah satu perkara gaib yang Allah beritahukan melalui ayat Al-Quran. Kemudian juga Al-Quran memberitakan satu perkara yang gaib yang belum berlaku pada ketika itu, yaitu diantaranya berita tentang kemenangan tentara Parsi ke atas Rum. Parsi dan Rum ini adalah satu kuasa
selalu berlaku peperangan di antara mereka pada zaman itu. Kerajaan Rom adalah satu kerajaan yang beragama Kristian. Parsi adalah Majusi penyembah api. Jadi orang-orang Muslim apabila mendengar bahwa orang Rom menang dalam peperangan, mereka akan merasa bergembira, sebab merasa bahwa kita satu sumber dari segi agama Kristian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan Islam pun demikian. Maka dalam ayat tersebut disebutkan, yaitu dalam surah Rum, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Alif Lam Mim, Ghulibatir Rum. Allah bercerita di situ bahwa Rum telah dikalahkan. Tetapi pada suatu ketika nanti saya beribul, Rum akan menang ke atas Parsi. Maka ketika turun ayat ini, orang-orang musyrikin mempersendahkan Nabi Muhammad bahwa Rom telah dapat dikalahkan oleh Parsi dan tidak mungkin dianya akan boleh menang kembali. Tetapi alhamdulillah 7 tahun selepas turunnya ayat itu, bangsa Rom boleh menang kembali ke atas bangsa Parsi. Maka ini menunjukkan bahwa Al-Quran memberitahukan perkara yang gaib yang belum berlaku pada ketika itu. Dan pada hari ini kita pun boleh menyaksikan kebenaran ayat Al-Quran yang menyebutkan bahwa orang-orang Yahudi itu adalah satu bangsa yang amat sangat benci terhadap umat Islam. Perkara ini telah disebutkan dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tajidanna ashaddan nasi 'adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Kamu wahai Muhammad dan orang Islam, kamu akan dapati bahwa satu bangsa yang amat sangat benci dan sangat bermusuh terhadap umat Islam, yaitu Al-Yahud, bangsa Yahudi. Kita boleh menyaksikan kebenaran ayat Al-Quran ini sehingga ke hari ini. Bagaimana bangsa Yahudi, bangsa Israel menindas dan berbuat zalim ke atas umat Islam, khususnya di Palestina. Maka semua ini sebenarnya adalah satu bukti kebenaran Al-Quran dan nilai ataupun sudut aspek-aspek mukjizat yang terdapat di dalam Al-Quran dari segi bahwa ianya memberitahu satu perkara yang gaib. Bukti yang ketiga bahwa Al-Quran sebuah mukjizat adalah Al-Quran tidak ada satu pun ayat di dalam Al-Quran yang bercanggah dengan ilmu sains. Sekarang ini, pada zaman ini, terlalu banyak kajian-kajian ilmiah, kajian sains yang dilakukan. Tetapi dari setiap penemuan yang didapati, tidak ada satu pun yang bercanggah dengan Al-Quran. Sebagai contohnya dari ilmu perubatan, tentang proses kejadian manusia di dalam rahim, yaitu bermula dari air mani, kemudian menjadi segumpal darah, kemudian menjadi seketul daging, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan padanya tulang. Kemudian tulang itu diselaputi ataupun dibalut dengan daging. Maka perkara ini yang ditemukan dalam bidang perubatan baru-baru ini sebenarnya telah disebutkan di dalam Al-Quran 1400 tahun yang lalu, yaitu dalam surah Al-Mu'minun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, "Tsumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata 'idhaman, fa kasawna al-'idhama lahma." Jadi Allah menyebutkan bahwa kemudian manusia yang dicipta dari tanah itu kami jadikanlah daripadanya air mani. Dari air mani tersebut kami jadikanlah segumpal darah, kemudian seketul daging, dan kemudian kami ciptakanlah daripadanya tulang-tulang, kemudian diselaputi dengan daging. Maka semua ini disebutkan dengan begitu terperinci di dalam Al-Quran. Kemudian di antara kajian yang lain bahwa dinyatakan apabila seseorang itu berada dalam satu kedudukan yang tinggi, maka di situ kadar oksigen akan berkurang, sehingga kalau kita naik kapal terbang, maka di situ akan ada satu corong emergency untuk apabila
kadar oksigen dalam kapal terbang itu kekurangan, kita boleh teruslah mengambil oksigen di situ. Yang mengesahkan bahwa apabila kita dalam kedudukan yang tinggi, memang kadar oksigen akan berkurang. Sebenarnya perkara ini telah disebutkan dengan begitu jelas di dalam Al-Quran, yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-Islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama'." Yaitu barang siapa yang Allah kehendaki baginya petunjuk, maka Allah lapangkanlah dadanya untuk menerima Islam. Tetapi barang siapa yang Allah kehendaki baginya kesesatan, maka orang itu akan berada dalam keadaan sempit dadanya dan seolah-olah tidak boleh bernafas. Maka diumpamakan dalam ayat itu ka'annama yas'adu fis sama', yaitu orang itu bagaikan sedang naik menuju ke langit. Jadi keadaannya bahwa orang yang naik menuju ke langit ini tak boleh bernafas, sebab kadar oksigen di situ akan semakin berkurang. Jadi ini adalah satu bukti bahwa Al-Quran tidak satu pun ayat-ayatnya yang bercanggah dengan kajian sains ataupun kajian-kajian ilmiah. Begitu juga sebagai contohnya kenyataan bahwa bumi ini berputar. Ketika Galileo, seorang saintislah, menyebutkan bahwa bumi ini berputar, maka gereja telah menjatuhkan, sebab kekuasaan pada ketika itu di bawah kekuasaan gereja, dia telah dijatuhi hukuman mati karena kenyataan bumi berputar ini bercanggah dengan ajaran agama Kristian. Namun demikian, sebenarnya keadaan bumi berputar ini di dalam Islam adalah satu perkara yang memang betul pun. Al-Quran menyebutkan dengan jelas. Dalam sebuah ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa taral arda tahsabuha jamidah wa hiya tamurru marras sahab." Kamu menyaksikan al-jibal, gunung-gunung itu kamu sangka ianya berdiri dan diam. Maknanya jamidah, seolah-olah gunung ganang itu diam. Tetapi sebenarnya wa hiya tamurru marras sahab. Gunung-gunung itu berjalan, berputar seperti halnya awan yang sedang berputar. Jadi ini adalah satu bukti yang menunjukkan bahwa tidak satu pun ayat-ayat Al-Quran yang bercanggah dengan penemuan sains dan ilmu pengetahuan. Dan saya rasa banyak lagi lah. Kalau lebih lebih detailnya, tuan-tuan bolehlah rujuk dalam tafsir ilmi ataupun tafsir sains. Saya rasa ada seorang dari Kedah dulu, profesor di UM, Ustaz Zawawi Ahmad dari Padang Kerap. Beliau ada menulis buku tafsir kajian ayat Al-Quran disesuaikan dengan perkembangan ilmu sains. Begitu banyak beliau menuliskan bukti-bukti bahwa Al-Quran selalu dengan penemuan-penemuan sains. Okey. Yang keempat, bukti bahwa Al-Quran sebagai mukjizat sebenarnya adalah terkandung pada keseluruhan Al-Quran itu sendiri, yaitu terkandung pada ajaran-ajaran Al-Quran, yang mana apabila seseorang itu berpegang teguh dengan setiap apa yang terkandung di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menjamin bahwa orang itu akan hidup dalam keadaan mulia, bahagia di dunia dan di akhirat. Siapa yang rajin membaca Al-Quran, siapa yang rajin beramal dengan Al-Quran, dimanapun juga ia berada, insya Allah Allah Subhanahu wa taala akan menjamin orang tersebut akan hidup dalam keadaan mulia, sejahtera, bahagia di dunia dan di akhirat. Nilai-nilai murni, nilai-nilai ajaran yang terkandung dalam Al-Quran itu sendirilah sebenarnya sebuah mukjizat. Kamu guna pakailah dimanapun. Tak kira di negara timur barat kan, pada zaman bila-bila pun amalkan Al-Quran, insya Allah kita akan hidup dalam keadaan sejahtera dan bahagia. Bahkan kemuliaan Al-Quran ini bukan sahaja beramal, membacanya sahaja pun kita insya Allah akan menjadi orang yang mulia. Saya rasa baru-baru ini kita ada melihat satu viral dalam Facebook tentang seorang yang dipenjara di Kelantan, itu kan,
yang kebetulan beliau hafiz Al-Quran dan boleh membaca Al-Quran dengan baik. Jadi berkat Al-Quran yang dihafalnya, alhamdulillah, walaupunlah dia seorang bantuan, katakanlah sebagai seorang tahanan di penjara, maka dia pun hidup dalam keadaan mulia. Di penjara pun dia tidaklah dihinakan, bahkan keadaannya itu menjadi satu perhatian umat Islam. Sehingga saya rasa kita pun bacalah, Menteri Dalam Negeri ambil dia sebagai anak angkat. Jadi ini sebenarnya menunjukkan bahwa sesiapa yang berpegang teguh dengan Al-Quran, insyaAllah dia akan hidup dalam keadaan mulia. Dan saya pun sebenarnya membuktikanlah bahwa kita hidup berdamping dengan Al-Quran ini adalah insyaAllah hidup dalam keadaan yang sejahtera. Saya dari kecil dibesarkan di pondok lah, dan sepanjang perjalanan pendidikan saya merasa bahwa ketika saya belajar di Ma'had Tahfiz, disitulah saya merasai satu keadaan yang amat sangat lain daripada ketika saya berada di tempat lain. Setiap hari ada orang pergi makan. Setiap hari saya pun merasa heran. Mesti ada orang sama ada jemput makan di rumah dia, ataupun dia hantar makanan ke pondok tersebut. Setiap hari saya pun rasa satu perkara yang memang tidak berlaku di tempat lain. Ketika di pondok-pondok yang lain ataupun ketika di peringkat yang lain, keadaan itu tidak berlaku. Jadi semua ini adalah satu bukti bahwa apabila kita berpegang teguh dengan Al-Quran, kita berdamping dengan Al-Quran, insyaAllah Allah akan menjamin kesejahteraan hidup seseorang. Oke. Jadi ini adalah beberapa aspek yang disebutkan oleh para ulama tentang nilai-nilai mukjizat yang terdapat di dalam Al-Quran. Maka persoalannya sekarang, apakah yang perlu kita lakukan, atau apakah kewajiban kita terhadap Al-Quran setelah kita tahu bahwa ianya satu mukjizat? Maka apakah tuntutan Al-Quran terhadap kita? Yang pertama, kita dituntut untuk beriman kepadanya. Ini jelas dalam ayat-ayat Al-Quran ataupun dalam hadis-hadis Nabi telah ditegaskan bahwa mesti kita beriman dengan Al-Quran. Amana Rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Jadi sudah jelas memang kita dituntut untuk beriman terhadap Al-Quran. Begitu juga ketika Jibril alaihissalam datang kepada Nabi Muhammad SAW, bertanya mal iman. Dalam sebuah hadis yang panjang, Nabi menjawab, al-iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Iman itu mesti beriman dengan Allah, dengan malaikat, dengan kitab-kitab, dan juga dengan rasul-rasul dan lain sebagainya. Maknanya kalau seseorang mengaku beriman tetapi dia tidak menerima Al-Quran, maka perlu kita pertanyakan keimanannya. Dan iman terhadap Al-Quran ini maksudnya bukan sekadar kita percaya, tetapi kita mesti menerima. Maknanya kita yakin, percaya ianya daripada Allah. Dan yang kedua, kita mesti meyakini bahwa semua yang terdapat di dalam Al-Quran itu adalah betul adanya. Jadi tak boleh kita mengaku beriman tetapi kita menolak untuk beramal dengan Al-Quran. Kita menerima sebahagian dan menolak sebahagiannya. Ini tidak boleh. Jadi iman maksudnya kita mesti yakin, kita menerima dan beramal dengannya. Yang pertama. Yang kedua, kewajiban kita terhadap Al-Quran adalah kita mesti membacanya. Jadi Al-Quran ini adalah satu kitab yang lain daripada yang lain. Dengan hanya membaca sahaja kita boleh mendapatkan pahala. Dalam ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, Rasulullah SAW menegaskan, menggalakkan umat Islam untuk membaca Al-Quran. Di antaranya Rasulullah bersabda, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Baca olehmu Al-Quran, insyaallah Al-Quran itu akan menjadi pemberi syafaat kepada yang membacanya pada hari kiamat atau hari akhirat kelak. Atau man qata harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha. Barang siapa yang membaca satu huruf sahaja daripada Al-Quran, Allah janjikan baginya hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha. Satu kebaikan itu akan dilipat gandakan dengan 10 kali ganda
Kemudian Nabi menjelaskan la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wal lam harfun wal mim harf. Jadi Nabi menjelaskan, bukan aku bermaksud alif lam mim itu hanya satu huruf, tetapi alif itu huruf, lam itu huruf, mim itu huruf. Maknanya dengan kita hanya membaca alif lam mim, kita akan mendapatkan berapa pahala? 30 pahala. Maka berapa banyak pahala yang kita dapat kalau kita khatam sebuah Al-Quran. Lebih-lebih pada bulan yang mulia ini, ketika amal ibadah kita dilipat gandakan. Jadi yang kedua, kita mesti membaca dan memperbanyaklah bacaan Al-Quran. InsyaAllah dengan membaca Al-Quran kita akan menjadi lebih tenang. Kalau tidak percaya, cobalah. Kalau kita dalam keadaan gelisah, gundah, bersedih, ada masalah, kita berwudu dan membaca Al-Quran. Saya yakin mesti kita akan menjadi tenang, walaupun tak faham. Yang ketiga, setelah kita beriman, membaca, maka kita dituntut untuk kita memahami. Sebab dalam Al-Quran atau dalam ayat yang kita bacakan tadi, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnas. Fungsi tujuan Allah menurunkan Al-Quran adalah sebagai huda. Huda adalah sebagai petunjuk. Petunjuk ini, agar kita boleh mendapat manfaat daripada petunjuk, kita mesti faham. Logika yang sangat mudah. Kalau kita ingin menuju satu destinasi yang kita belum tahu, belum pernah pun pergi ke satu tempat tersebut, tetapi ada satu panduan untuk kita pergi ke tempat tersebut. Sayangnya kita tidak memahami panduan yang terdapat dalam buku. Agak-agak kita akan sampai atau tidak. Kalau sampai pun mungkin kita akan tersesat terlebih dahulu. Kalau kita nak pergi Kuala Lumpur tapi kita tak pernah pergi pun, hanya saja di situ ada banyak panduan untuk kita sampai, tapi kita tak faham sebab ianya ditulis mungkin dalam bahasa Siam. Jadi kita baca je lah, tapi kita tak faham. Maka sebelum sampai ke Kuala Lumpur pun kita akan sesat lebih dahulu. Maka begitulah Al-Quran. Al-Quran ini adalah hidayah, petunjuk, membawa kita ke surga insya-Allah. Tetapi sayangnya kita tidak faham. Agak-agak kita boleh sampai tak? Yang itu semoga lah boleh sampai. Semoga insya-Allah semoga kita boleh sampai. Oleh karena itu kita dituntut untuk memahami Al-Quran. Allah berfirman, "Afala yatadabbaruna Al-Quran walau kana min 'indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira." Yaitu satu seruan, tidakkah mereka itu bertadabbur, tidakkah mereka itu memahami, menghayati kandungan Al-Quran. Dan banyaklah seruan-seruan untuk kita memahami Al-Quran. Oleh karena itu sebenarnya selalulah saya sebut bahwa kita alhamdulillah setiap malam Jumat membaca surah Yasin. Ini baik, sebab membaca Al-Quran kita dapat pahala. Tetapi cubalah kita tukar, kita selang-seli. Jumat yang pertama kita baca Yasin, Jumat yang kedua kita memahami surah Yasin. Saya yakin ramai di kalangan kita yang hafal surah Yasin, tetapi saya yakin juga ramai yang tidak faham apa yang terkandung dalam surah Yasin. Padahal maksud utama Al-Quran diturunkan bukan hanya untuk dibaca. Hudal linnas, Allah menyebutkan dengan jelas syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnas, sebagai petunjuk. Petunjuk ini kena faham lah. Kalau tak faham tidak menjadi petunjuk. Petunjuk akan menjadi sia-sia. Cubalah pergi ke Bangkok dengan signboard semua berbahasa Siam, tak akan sampai. Jadi kena, ialah kita muhasabah lah. Bukan tak boleh, walaupun kita tak boleh bercakap Arab, walaupun tak faham bahasa Arab, sebenarnya banyak cara untuk kita boleh memahami Al-Quran. Telah diterjemahkan dalam berbagai bahasa pun. Kalau rasa kita baca terjemahan bahasa Melayu tak faham, yang berbahasa Cina pun ada, yang terbitan dari Madinah tu, yang dari Saudi, berbagai macam bahasa ada. Kalau kita selesai dengan bahasa Inggris, kita bacalah, kita pahami Al-Quran yang menggunakan bahasa Inggris. Jadi tidak ada alasan pun sebenarnya untuk kita tidak memahami Al-Quran. Masalahnya kita nak ataupun tidak, itu sahajalah. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, kewajiban kita terhadap Al-Quran, kita dituntut untuk beramal. Sekadar kita membaca, kita faham,
tidak memadai. Kita mesti beramal dengan Al-Quran. Sehingga Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadis yang panjang, menyebutkan bahwa wal Qur'anu hujjatun laka aw 'alaika. Quran itu boleh menjadi hujjah laka, maknanya pemberi syafaat ke atas kamu. Tetapi aw 'alaika, boleh juga ianya memberi atau menjadi laknat ke atas kamu. Jadi Al-Quran yang kita baca, yang kita imani ini boleh satu hari nanti di akhirat menjadi syafaat, memberi syafaat ke atas kita. Namun demikian ingatlah, Quran pun boleh menjadi laknat ke atas kita. Para ulama membahaskan, bilakah Al-Quran menjadi syafaat dan bila ia menjadi laknat. Maka ada dua perkara. Yang pertama, Al-Quran boleh memberi syafaat, ini jelaslah. Maknanya dengan kita membaca, kita beriman, kita beramal, insyaAllah Al-Quran akan menjadi pemberi syafaat tidak. Seperti yang disebutkan dalam hadis tadi, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'a. Bacalah Al-Quran, insyaAllah ianya di hari kiamat nanti akan datang sebagai pemberi syafaat. Tetapi bilakah Al-Quran itu menjadi laknat? Maka yang pertama, Al-Quran menjadi laknat apabila kita membacanya dengan tidak mengikut hukum tajwid yang ditetapkan. Kita baca Al-Quran mengikut tajwid kita, panjang pendek pun ikut suka kita. Orang Melayu ni alhamdulillah, walaupun tidak boleh bercakap Arab, tetapi membaca Al-Quran kebanyakan majoriti betul. Sebenarnya orang Arab yang bermasalah membaca Quran. Kalau sesiapa yang pernah tinggal di Arab, dia tahulah, dia baca Quran itu sebab bahasa itu bahasa dia. Macam dia baca paper, tidak ada panjang pendek, dia dengung, dia semua hilang. Sehingga setengah-setengah huruf pun dia sebut dengan lahjah dia, dengan logat dia. Imam pun kadang dia baca wallaili dasaga, sebab jim ni di negara Mesir disebut dengan gim. Jadi wallaili dasaga. Jadi dan berlaku, bukan ini perkara yang lawak, tapi sebenarnya memang berlaku. Mereka banyak susah untuk membaca Al-Quran dengan tajwid. Dan sebenarnya saya rasa karena sikap mereka yang mengambil mudah. Dia kata Quran ini dah bahasa kami, jadi tak belajar tajwid pun memang kami boleh baca. Tapi sebenarnya membaca Al-Quran mestilah dengan ilmu tajwid, sebab wajib hukumnya kita membaca Al-Quran dengan tajwid. Ini sebab yang pertama mengapa Al-Quran menjadi laknat ke atas seseorang itu. Bukan dia tak baca, dia baca tapi dengan tidak betul. Yang kedua, mengikut ulama yang menjadikan Al-Quran itu sebagai laknat kerana kita tidak beramal dengannya. Kita baca dah dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, jelas bahwa wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Kita baca, tapi kita tidak berpuasa. Atau dalam surah yang lain Allah berfirman wa aqimus salata wa atuz zakat, yaitu dirikanlah salat dan tunaikanlah zakat. Kita tidak jaga sembahyang dengan betul, dan ramai di kalangan kita yang tidak membayar zakat. Ataupun dalam Al-Quran dengan jelas kita tidak boleh memakan riba. Masih ramai di kalangan kita yang bermuamalah dengan cara riba. Maka ini adalah satu sebab mengikut ulama yang Al-Quran akan menjadi laknat ke atas orang itu. Jadi Al-Quran pertama kita mesti beriman dengannya. Yang kedua kita mesti banyak membacanya. Yang ketiga kita mesti memahami apa yang terkandung padanya. Kemudian sama-samalah kita cuba untuk beramal dengan apa yang terkandung di dalam kitab suci ini. Jadi mudah-mudahanlah dengan penjelasan ringkas ini akan memberi gambaran kepada saya dan tuan-tuan sekalian tentang apa itu mukjizat Al-Quran. Sehingga apabila orang tanyalah kepada kita, apakah bukti bahwa Al-Quran itu mukjizat? Sebenarnya jawabannya mudah, yaitu kandungan Al-Quran itu sendirilah yang sebagai mukjizat. Oleh karena itu dikatakanlah ianya sebagai mukjizat yang kekal sehingga ke hari kiamat. Sebab ajaran Al-Quran, petunjuk-petunjuk yang ada padanya relevan, cukup sesuai diamalkan
sehingga bila-bila pun. Tidak ada apapun ajaran yang di dalam Al-Quran ini kita lakukan kemudian bercanggah dengan etika atau bercanggah dengan budaya dan adat seseorang, tidak ada, atau sesebuah bangsa. Okey, jadi ini yang berkenaan dengan Al-Quran, dan saya ingin akhirilah sedikit masa yang diberi ini untuk sama-sama kita mengingatkan diri kita tentang datangnya malam Lailatul Qadar, yaitu satu malam yang amat sangat berharga kepada kita umat Islam. Ini adalah sebenarnya satu sebab mengapa di akhirat nanti umat Islam ini umat yang terdahulu masuk ke surga. Sebab kita ini walaupun umur pendek, majoriti umur umat Nabi Muhammad ini lingkungan 60-70 lah, tetapi banyak amal ibadah yang dilipat gandakan, sehingga walaupun umur kita pendek, kita mempunyai pahala yang banyak. Yaitu salah satunya dengan Allah memberikan Lailatul Qadar. Kita beribadah hanya dalam satu malam, Allah lipat gandakan kepada 1000 bulan. Maknanya kalau kita membaca Al-Quran pada malam itu, maka pahala yang kita dapat seperti kita membaca pada 1000 bulan. Maknanya 83 tahun lebih lah. Kalaulah setiap Ramadan kita dapat. Sebab Lailatul Qadar ini bukan maknanya satu perkara yang hanya diberikan kepada seseorang tertentu, tidak. Kecil-kecil dulu saya memahami Lailatul Qadar dengan fahaman yang silap. Jadi saya faham kalau Lailatul Qadar itu hanya diturunkan kepada seseorang, kemudian orang itu akan menjadi orang yang istimewa. Sebenarnya tidak demikian. Ia adalah sebuah malam yang akan ada pada salah satu malam-malam Ramadan. Dan siapa yang menepati pada malam itu beribadah, insya-Allah Allah akan lipat gandakan pahalanya dengan 1000 bulan. Maka para ulama berdasarkan hadis-hadis Nabi, majoritilah berpendapat bahwa malam itu akan berlaku pada 10 hari yang terakhir pada bulan Ramadan. Itu berdasarkan hadis Nabi, taharrau lailatul qadri fil asril awakhir min Ramadan. Kamu carilah, kamu burulah malam Lailatul Qadar itu pada 10 malam yang terakhir pada malam-malam Ramadan. Walaupun setengah ulama ada yang mengatakan bahawa ianya malam-malam yang ganjil sahaja, tapi lebih selamatnya kita ini menunggu satu perkara yang baik. Tidak ada salahnya kalau kita 10 hari yang terakhir ni kita tak perlu pilih. Saya rasa bulan malam inilah, malam 21, tak perlu pilih. Sepanjang 10 hari yang terakhir yang berbaki pada kita ini, kita perbanyaklah ibadah. InsyaAllah pasti kita akan menemui malam tersebut. Jadi satu malam satu juzuk atau terpulang lah. Jadi kita aturkan masa kita dengan baik, kita sesuaikan dengan kesibukan harian kita, khususnya pada malam hari. Kita perbanyaklah membaca Al-Quran, beribadah. Kalau sempat bersedekah, kalau ada kelebihan kita bersedekahlah. InsyaAllah kita akan menemui malam tersebut. Jadi ini nasihat kepada diri saya sendirilah khususnya, dan semoga yang bermanfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi saya rasa itu yang dulu saya sampaikan pada malam ini, dan lebih kurangnya saya mohon maaf. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang tidak baik adalah dari saya sendiri. Saya billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.